Porque es luz. Así siempre. Oye, mira, tu hija Así cómo dice se por porta mí. bien, chévere. Ay, te ayuda en casa, te respeta. Sí, es que es cristiana, está asistiendo a la iglesia. Ay, cómo quisiera que fuera mi nuera y lo cambiara a mi hijo malcriado. ¿Por qué? Porque una luz resplandece en medio de las tinieblas. Pero si nosotros somos tremendos, mejor no me voy a la iglesia, estoy tranquilo en mi casa, dice mucha gente. ¿Por qué? Por nuestro testimonio. ¿Sí, jóvenes? Por nuestro testimonio. No seamos eso, chicos. Cuidemos de nuestra boquita. Cuidemos de nuestra lengua. Cuidemos de nuestros pensamientos. Cuidemos de lo que escribimos ahí en nuestras redes sociales. En esos chats. En el TikTok. En esos grupos que tienen. Cuidado con esos stickers que envían en sus redes sociales. TikTok también, el TikTok. ¿Sí? Cuidado con sus videos que graban en sus redes sociales. Tengan mucho cuidado. ¡Ay, lo voy a bloquear al hermano! No.